Alright, mga kasimanwa, sa continuation it aton nga pagtutok sa daya kara nga nasapuan nga bangkay sa kagawad nga sakop man it New Washington, no? Gindiretso iya man lang man, may punerarya iya, mga kasimanwa, sa highway. Iping it aton nga mga New Washington ngara nga Memorial Park. So, nagueuwan makaron, ginbuksan eon abi, mga kasimanwa, sinsya sa mga nagapupamahaw. Ginbuksan eon dong kadaber, mga kasimanwa. Ani nagueuwa ro iba, nakapanabon it ilong. No? Excuse me. Iya gindaea rong bangkay. No? Mga kasimanwa, iya gindaea rong bangkay. Nagueuwa eon mga tawo. Nakapanabon it ilong. Unfortunately, may aton man ngani nga tabon sa ilong, mga kasimanwa. Pang-apat nga adlaw nga naduea, mga kasimanwa, daya kara nga persona, si Mister General, no? O gintawag katon nga pangaean and na-confirm katon kaina it Philippine Coast Guard, santo sa description it pamilya ro anda nga nakita. Wa eang galing mabusisi pat madel mabaskog ro humbag at the time sa pagbuoe nanda sa daya kara nga eawas, mga kasimanwa. Ro area nga ginahamtangan naton makaron, no? Affected man it baha. Dahil man sa pag-ilinuean kainang agahon. Most probably, iba ngani kabii pa, no? Gina-connect naton sa sitwasyon makaron, mga kasimanwa. Domingo pa lang to. Imaw ko kanto na nahasakya agapit. Katong pagpanaw. So, nag-uuli eon rong mga pumueuyo nga nagsueod, mga kasimanwa. Again, sa mga late viewers ta, iya gindaea sa punerarya ngara rong bangkay it nasambitan nga nakita nga persona, mga kasimanwa. In relation man sa nasa 4 days nga retrieval operation it aton nga taga-Philippine Coast Guard, no, mga kasimanwa. Na-identify daw sa pamilya yung tattoo sa suot niya kasi wala na daw buhok. Pero kapal yung buhok. Oh, tama man do information nga gintao katon. May tattoo, no? Tattoo. Sa short lang pa gid. Yung para pang leggings na nga to. Short. Ag tattoo. Pero identified, mga kasimanwa, it pamilya. Oo. Nalagas na ro ana nga buhok dahil sa nasa apat nga adlaw eon, no, nga pagbabad sa tubig dagat, mga kasimanwa. Rason nga may pila eon ka mga deformities man. Ag suno ngani sa aton Philippine Coast Guard kini nakakugob ra sa tubi tag masapuan. Rason nga ginpakamayad, ginbalot lang man ngani ra sa bag, mga kasimanwa, cadaver bag. Ag ginkarga sa daya kara nga board, no, mga kasimanwa, ag gindaea rayon sa sangka punerarya, iya man sa magapit sa area, mga kasimanwa. Ay, imaw gid man, boss? Imaw gid man? So, confirm gid, mga kasimanwa. So, at least, bisan masubo, makabig man nga good news sa pamilya para nga mataw-an man aki it nagakaigo nga or disente nga pag-ubong ro daya kara nga bangkay, no? Nga, again, base man sa information nga nabuoe naton, the last time nga na-interview naton rong igmanghod, nagpagawod, may mga kaibahan, pero nagdesider nga magpabilin dahil ngani nga wa pa it dakop ro iba, nag-una eon uli, ginsampit imaw, wa nagsunod. Apisar nga ginhambaean eon nga maeain rong panyempo, mga kasimanwa. Reported nga missing ku pilang adlaw eon, ag hara nga agahon hay na-retrieve eon, mga kasimanwa, it aton nga mga taga-Philippine Coast Guard. May mga taga-MDRRMOs man kaina, no? Pila pa ka mga miyembro man it rescue team nga nakabulig, pati man do mga mangingisda nga nag-inform sa aton nga mga local authorities ngani nga naging positibo rong bunga ku anda man nga paghueag, no, it aton nga mga Philippine Coast Guard, mga kasimanwa. Again, positibo imaw eon do daya kara nga bangkay, reportedly missing sa area it Ochando, New Washington, ku nagtaliwan man nga mga inadlaw. Sa gihapon, with kasimanwang Jerome Lastimosa para sa patas ag may tagipusoon nga pagpaserbisyo publiko. Ako sa gihapon si kasimanwang Malbert Dalida it number 107.7 Energy FM Kalibo, kasimanwa ko palang.